67. uygulamada bir dişli çark resmini çizeceğiz. Bunun için daha önceden oluşturduğumuz dosya şablonumuzu açalım. Line komutuyla çizmeye başlıyoruz. Yukarı doğru 50 çiziyoruz. Sağa doğru 17. Enter tuşuna basarak komutu bitirelim. Şimdi eksenimizi çizelim. Bu noktadan 3 mm dışarıdan başlasın. Ve sağa doğru yaklaşık 40 boyunda bir çizgi çizelim. Offset komutunu çalıştıralım ve offsetleme mesafesine 50 yazıp enter tuşuna basalım. Bu çizgimizi aşağı doğru offsetliyoruz. Tekrar offset komutu. Bu sefer offset mesafesine 17 yazalım ve bu çizgiyi offsetliyoruz. Tekrar offset komutu için enter basalım. Ve offsetleme mesafesi olarak 111'in yarısı olan 55,5 yazıp enter tuşuna basalım ve bu eksen çizgisini yukarı ve aşağı offsetleyelim. Tekrar offset komutunu çalıştıralım. Bu sefer offset mesafesini 16 olarak yazalım ve bu çizgimizi sağa doğru offsetleyelim. Extend komutuyla bu çizgileri buralara kadar uzatalım. Şimdi trim komutuyla fazla olan kısımları kesip atalım. Ortadaki delik için offset komutunu tekrar çalıştıralım ve offsetleme mesafesi olarak 10 yazalım. Bu çizgiyi üste ve alta offsetleyelim. Trim komutuyla fazla olan kısımları kesip atalım. Kesit alacağımız için buradaki kısmı da trim komutuyla kesip alabiliriz. Offset komutunu tekrar çalıştıralım. Bölüm dairesi çapı için offsetleme mesafesini 105'in yarısı olan 52,5 yazıp enter tuşuna basıyoruz ve bu eksen çizgisini üstte ve alta offsetliyoruz. Tekrar offset komutunu çalıştıralım. Bu sefer diş dibini çizeceğiz. Diş yüksekliği 6,5 olduğu için offsetleme mesafesine de 6,5 yazalım ve üstteki bu çizgiyi aşağı doğru offsetleyelim. Aynı şekilde bunu yukarı doğru offsetliyoruz. Bu çizgilerin boyunu biraz kısaltalım. Eksen çizgisi olarak belirlediğimiz bu çizgileri bu şekilde kısaltıyoruz. Şimdi offset komutunu tekrar çalıştıralım. Buradaki vida açılmış deliği çizeceğiz. Offsetleme mesafesi olarak 8 yazıp enter tuşuna basalım ve bu kenarı bu tarafa doğru offsetleyelim. Tekrar offset komutunu çalıştıralım. Bu sefer offsetleme mesafesi olarak metrik altının yarısı olan 3 yazalım ve bu çizgiyi sağa ve sola offsetleyelim. Trim komutuyla burada fazla olanı kesip atalım. Ortadaki eksen kalsın. Biraz sonra bize lazım olacak. Vidanın diş dibini çizmek için offset komutunu tekrar çalıştıralım. Diş derinliği yaklaşık 0,5'tir. Offsetleme mesafesini de 0,5 yapalım ve bunu içeri doğru bu şekilde 0,5 offsetleyelim. Şimdi circle komutuyla buradaki vida kısmını da çizeceğiz. Çap olarak 6 olacağı için yarıçap olarak 3 yazıyoruz. Offset komutunu çalıştırarak diş dibini, diş üstünü oluşturmak için 0,5 offsetliyoruz bu çemberi de. Ve burayı biraz büyüterek break komutuyla 4'te 1'lik kısmını bu şekilde kesip alıyoruz. Şimdi fazla olan kısımları, çizgileri kesip alalım. Bu şekilde. Bu çizgiyi de biraz uzatalım. Eksen çizgisini. Bu köşelere 1x45'lik pah kırmak için chamfer komutunu çalıştıralım ve D yazıp enter tuşuna basalım. Pah kırma mesafesi olarak 1,5 yazıp enter tuşuna basalım. Diğer kenar için de kabul etmek için enter tuşuna basalım ve buralara pah kıralım. Aynı şekilde bu tarafa da ve alta da. Şimdi ön görünüşteki çizgi tiplerini belirleyelim. Buralar eksen çizgisi olacak. Bunları seçip Layer penceresinden eksen çizgisi isimli layer'ı seçiyoruz ve Properties'ten bu değeri 0,3 yapalım. Escape tuşuna basarak çizgileri kontrol edelim. İnce çizgi olması gereken diş dibi çizgileri var. Bunları seçiyoruz. Çemberin 4'te 1'lik kısmını da seçiyoruz.
Ve buradan ince çizgi layer'ını atıyoruz bunları. Ön görünüşte tarama işlemi yapacağız şimdi. Hatch komutunu çalıştırıyoruz. Tarama desenimizi seçiyoruz. Pick points ile taranacak alanları bu şekilde seçiyoruz. Burada vidalık kısımda diş üstüne kadar seçmeyi unutmayalım. Seçtikten sonra Enter tuşuna basalım. Preview ile kontrol edelim. Herhangi bir hata yoksa Enter tuşuna basıyoruz. Tarama desenimizi seçip bunu layer penceresinden tarama layer'ına atıyoruz. Şimdi yan görünüşü çizeceğiz. Önce eksen çizgisini çizelim. Bu noktadan itibaren 40 birim sağdan başlayalım çizmeye. Yaklaşık 107 boyunda bir çizgi çizelim. Line komutuyla ortadan yukarı doğru bir çizgi çizelim. Bu çizgiyi alttan da uzatalım. Göz kararıyla çemberleri geçecek kadar uzatıyoruz bunları. Circle komutunu çalıştıralım şimdi ve buradaki kesişme yerinden çizmeye başlıyoruz. Burası merkez olacak. Ölçüleri çap olarak girmek için D yazıp Enter tuşuna basalım. Dış çapı çiziyoruz. Dış çapımız 111. Klavyeden 111 yazıyoruz. Çap ölçüsü için ve Enter tuşuna basıyoruz. Tekrar bu komutu çalıştıralım. Yine aynı merkezden bu sefer çapı 105 olan çember çizeceğiz. D yazıp Enter tuşuna basıyoruz ve klavyeden 105 yazıp tekrar Enter tuşuna basıyoruz. Bu komutu tekrar çalıştıralım. Bu sefer çapı 50 olan çember çizeceğiz. D yazıp Enter tuşuna basıyoruz ve ölçü olarak çap olarak 50 yazıp Enter tuşuna basıyoruz. Tekrar çember komutunu çalıştırıyoruz. Yine aynı merkezden bu sefer çapı 20 olan çember çizeceğiz. D yazıp Enter tuşuna basıyoruz ve çap olarak 20 yazıp Enter tuşuna basıyoruz. Offset komutunu çalıştıralım. Buralardaki vidalı kısımlar için offsetleme mesafesi olarak 3 yazalım önce ve bu ekseni sağa ve sola offset diyoruz. Aynı şekilde bu tarafta da vida olduğu için bunu da 3 yukarı 3 aşağı offset diyoruz ve trim komutuyla kesilmesi gereken yerleri bu iki çemberi seçerek kesip atıyoruz. Bu şekilde bunları kesip atıyoruz. Buralarda kalan çizgileri erase komutuyla silebiliriz. Şimdi bunların diş üstü için offset komutunu tekrar çalıştıralım. 0.5 yazalım ve bunları içeri doğru offset diyelim. Çizgi tiplerini burada da layer'lara atayalım. Bunlar kesik çizgi olacak. Bunları seçiyoruz. Ve layer penceresinden kesik çizgi isimli layer'ımıza atıyoruz. Properties komutunu çalıştırarak line type scale değerini 0.3 yapalım. Ve bu pencereyi kapatalım. Escape tuşuna basarak kontrol edelim. Eksen çizgilerini de eksen layer'ına atayalım. Properties'ten değeri 0.3 yapalım ve burayı kapatalım. Bu eksen çizgilerini biraz uzatacağız şöyle. Kısalması gereken varsa kısaltıyoruz. Şimdi ölçülendirme işlemine geçiyoruz. Layer penceresinden ölçülendirme layer'ını aktif hale getiriyoruz. Ve buradan ölçülendirmeye başlıyoruz. Çaplardaki çap işaretini sonra ekleyeceğiz. Ölçülendirmeye devam ediyoruz. Buradaki pay kısmına 1.5 çarpı 45'i kendimiz yazıyoruz. Bunun için T yazıp Enter tuşuna basıyoruz ve 1.5 çarpı 45 %100'de D yazıp Enter tuşuna basıyoruz. Buraya bu ölçüyü de yerleştiriyoruz. Devam ediyoruz ölçülendirmeye.
Vida ölçüsünü belirtirken de kendimiz yazıyoruz yine. Şimdi de edit text komutunu çalıştırarak çap ölçülerindeki çap simgesini ekleyelim yazıların önüne. %100'de C yazıyoruz bunun için. Bu çizimi de bu şekilde bitirdikten sonra dişli çarkla ilgili herhangi bir açıklama varsa bu köşelerinde bir yerinde yazabilirsiniz. Örneğin bu dişli çarkın modülünü, bölüm dairesi çapını, diş sayısı gibi bilgileri yanına yazabilirsiniz. Bu uygulamamız da bu kadar.